Namuah Pak Buyuang. Ayo, kopi ciek, Pak Buyuang. Ayo, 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 ayo. Minum ka minum, jo lai nan tadi lupo kucang, geng. Minum kuat kamu, mancari ndak ndak kamu ndak. Agak pedih ya, muluik Pak Buyuang bunyi ya, neh. Jago, ah. Muluik kek Mak Buyuang. Walaupun ambo makan, ambo tetap laki Mak Buyuang ka. Yo laki ngambo, kamu laki ndak tu dutuang, lah buruk, lah itam, lah pamaleh ka kamu. Iyo, Mak Buyuang. Nyo namo salah ka, Mak, Bak? Ambo dah tahu, nyo Mak, apo, Bak? Parah je, Bak. Nyo ngapo, dah tu dari aib. Malung wak kek urang sabalah agaknyo. Daripado bagaduah, mari tu ngacak, pingai kena. Ka dedam. Nyo lemak mari lakang nah. Apo ang buek mari tu? Alah, yang mari tu. Pingai je, Pak. Yo, pingai je, Pak. Lalu, ini yang, Pak, dengan lemak, Pak, kecek. Iyolah, pangarang ni, ada. Namo lah pangarang. Namo lebih kurang dah. Dengan rumah bosan, angik. Rumah kacang ni, ya. Mak, mo pingai ngebak lu, Mak. Mo dunga mo gaduh, mo jak bak pingai lu, ah. Lah lamo nia baliak, ari, lauk dah dapek, ari ngabih. Yo, Bak, dah dapek lai. Eh, banda ada, Bak. Sangik karing, ah. Rumah ka kasuang, ah. Ajak ka pi ladang. Saan lah, pasaan lah angik tadi. Tibo ladang angik tadi, neh, manggawa sawit lah. Wan manggawa sawit, Bak. Lalu pun masak, liwat mano lah, nak dapek lah. Baru dah ikat lagi ni, Pak. Ini cak dia wakil lah, ya. Iyo, Pak. Eh, sabenar lah, Pak. Apa ya? Eh, lah, sabenar, Pak. Sampai baru lah, kan? Iyo, Pak. Ambil lah, kok you metung. Eh, ciang, ciang, ciang. Kalau ciang. Anu, sakali ciang, Pak. Lah. Bia ciang di gua. Ado caciang mano tu, Pak? Ado, caciang, ha. Ambiak anu kalading lah. Kalading lagi. Kau, Pak. Kau ado caciang, Pak? Ah, kau udah caciang. Kau ka. Kan lah lega lah. Ciang. Jadi, ciang, Pak? Lah. Tu lah rapek jirik lah. Tiguko caciang rapek jirik kandak, Pak, iyo, ayo, Pak. Hei. Lah tahu awak ciang tu. Lah, Pak. Kena kali, kena kali, yang. Serius, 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 Pak. Mujo dak lingo bak lagi ya, Pak. Tu kapan dak elok. Hai. Lagi, yang, lagi, yang. Kayak, Pak. Dah, kayak. Sikai pek, Pak. Iyo, iyo, pek usik ikan, eh. Ha, usik ikan, eh. Ha. Wah, ikan, ikan umbuk ikan lah. Itulah, ni dapek di HP dulu. Nah, kabak banyak buah boleh, ah. paja tadi esok mah, tak ada. Dia pak gas. Tunggu tangan mah kumuh kan. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, P. Ah, P namo yang? P. Namo binatang. Namo ikan. Ha. Penyu. Hei. Salah. Namo geng? Puyau. Puyau. Ha, ubak ke? Ubak ke? Namo tigo lah. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Namo ikan. Oh. I, I. Ikan mati. Ikan mati? Yo. Mano ikan, ikan kenai ah. Ha? Ikan kenai. Anu nyo ah. Kenai, Pak. Ondeh, Pak. Bak lagi, bak lagi, ayo. Bak lagi, Pak. Bak lagi, ayo, ayo. Lagi je, Pak. Bak lagi, ayo. Ondeh kenai kira, Pak. Bak lagi, ayo. Ambil yo, ambil takut yo, takut yo. Ondeh, oi. Puyau, Pak. Tu, P. P tu, Pak, tidak puyau. Ah, puyau. Bagus. Oh, Pak. Yu, mak ulas pedeh lah, yu, ah. Oro ado mangih mak dah gila ni. Tidak, ikan bawa balik mangih dia tu. Kan sudah ka bawa balik, ah, mangih ka mak geng. Ado bau tuang dia, Pak. Ai, bisik jo, yu. Bisik jo, Pak. Yo. Eh, dik. Dagang cik ambo lamo balik neh. Di tading, ah. Ih, ika kayu nak disosok. Pi. Ah, tengok cek laki yo, Pi. Cuba tengok lah sika yo. Oh, nah, yuang, elok cewek yuang, yuang. Bak kan ambo, awak lah gaek. Celik lah bana. Ambo nombor duo rendah. Celik lah kepada elok cewek. Mano, Pik? Kok taruih baduo sapakan, eh? Jan, di tiga. Taruih baduo ajo, Pik. Lah, babayok lah, kamu taruih duo ajo, Pik, biang lah. Sapakan mah, deh. Ada, aduh, bak kami lakang, Cung, ah. Nyo nengok lahan ni lakang tu lah. Kami suruah nunggu sakak, ding. Ah, tunggu je lah, mari, Long. Ah, nak bak mau tunggu lah, dengan sesuai taruih duo ajo samo tino. Ah, sakak lah duduk lu, ah. Duduk sakak lu. Yo, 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 yo. Lah, ikan atayu dapek ka dak? Eh, Mak, salah, Mak. Eh, mano, Mak? Badi, ha? Mak, badi mano? Mak, lari, Mak. Lari, Mak. Ikan, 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 ikan. Ikan, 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 ikan. Ikan. Apo ni kebau dia? Dah duo hari ni kebau dah tu semua dah. Apo kebau ni? Eh, tu lah, kalau buat kebau sinu lah. Kok kebau sinu? Eh, salah wang ni. Tahu dah, Mak, nyo mangadu laki bini ya? Ai, wang ni ulang wang dah. Mano lah pai kebau ah? Ka bukok sikit dik meh. Lah. Dah duo hari hilang ah. Gara-gara luhut kebau tinu ah. Di kebau. Urang kan salah ah? Oh, madak, salah masalah kan? Salah, salah apo? Cu, cu, cu. Kau salah kah, ha? Oh, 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 oh. Salah, cu, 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 cu. Tahu dak kau? Oh. Salah kah? Apo bagaduah mari dah? Ah, banyak udah kamu dah. Ih, biji manengok dah, nyo nyebut tadi nak pai ngaek. Kironyo ngaek dengan anak gadih baduo kah, ha? Pik, bawa laki babalik, Pik, jangan tengah rimbo lah basekak. Kadu kan anak siapo, anak adik kah? Ah, anak adik. Aja anak adik neh, ngapo kek laki urang. Etek ngaso sukung kami, Tek. Tadi kami kan pas singgah, masalahnyo kan, apo, Cung kan ngaek tadi, kelak takuik kami kan dilanggar kebau. Mak Buyuang udah masalah paham, ikan, ikan gedang, ah, itu dia dengar. Ikan gedang lamo, kah? Oke, guys. Jangan lupa nonton PS Piliang Official. Like, comment, share.